Sekarang kita akan membuat saku. Kembali saya menggunakan hakpen nomor 5 supaya hasilnya lebih rapat. Slip stitch, buat 6 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian half double crochet di rantai yang ketiga. Satu lagi half double crochet di rantai yang ketiga. Ada 2 half double crochet. Kemudian 1 half double crochet di 2 rantai berikutnya. 1, 2. Untuk di rantai yang terakhir buat 5 half double crochet di lubang yang sama. 1, 2, 3, 4, 5. 1 half double crochet di 2 stitch berikutnya. 1, 2. 2 half double crochet di stitch yang terakhir. 1, 2. Slip stitch di kepala rantai yang kedua. Kemudian baris yang kedua, 2 rantai, half double crochet, 2 half double crochet di 2 stitch. 1, 2, 2 half double crochet stitch berikutnya. 1, 2. 1 half double crochet di 2 stitch. 1, 2, 2 half double crochet di 2 stitch. 1, 2, 2 half lagi di stitch berikutnya. 1, 2. 1 half double crochet di stitch berikutnya. 1 stitch saja. Kemudian 2 half double crochet di 2 stitch berikutnya. Stitch pertama, 1, 2. 2 half double crochet lagi di stitch berikutnya. 1, 2. 1 half double crochet di 2 stitch berikutnya. 1, 1. 2 half double crochet di 2 stitch. Stitch pertama, 1, 2. Stitch kedua, 1, 2. Slip stitch di kepala rantai yang kedua. Baris yang ketiga, 2 rantai, 2 half double crochet di stitch berikutnya, stitch kedua. Kemudian 1 half double crochet stitch berikutnya. 2 half double crochet di 2 stitch. Stitch pertama, 1, 2, 2 lagi half double crochet di stitch berikutnya. 1, 2. Kemudian
1 half double crochet di 4 stitch. 1 2 3 4. 2 half double crochet di 2 stitch. Stitch pertama 1 2, stitch kedua 1 2, 1 half double crochet di 1 stitch berikutnya, 2 half double crochet di 1 stitch berikutnya, 1 2, 1 half double crochet di 1 stitch berikutnya, 2 half double crochet di 2 stitch. Stitch pertama 1 2, stitch kedua 1 2, 1 half double crochet di 4 stitch, 1 2 3 4, 2 half double crochet di 2 stitch. Stitch pertama 1 2, stitch kedua 1 2, slip stitch di kepala rantai yang kedua. Baris keempat 2 rantai, 2 half double crochet di stitch berikutnya, 1 2, 1 half double crochet di 2 stitch, 1 2, 2 half double crochet di 1 stitch, 1 2, 1 half double crochet di 1 stitch, 2 half double crochet di 1 stitch, 1 2, 1 half double crochet di 8 stitch, 1 2 3 4 5 6 7 8, 2 half double crochet 1 stitch, 1 2, 1 half double crochet 1 stitch, 1 2 half double crochet 1 stitch, 1 2, 1 half double crochet di 2 stitch. Stitch pertama, stitch kedua, 2 half double crochet 1 stitch, 1 2, 1 half double crochet 1 stitch, 2 half double crochet 1 stitch, 1 2, 1 half double crochet di 8 stitch, 1 2 3 4 5 6 7 8, 2 half double crochet di stitch terakhir, 1 2, slip stitch kepala rantai yang kedua, baris kelima atau baris yang terakhir, 2 rantai, 2 half double crochet di 2 stitch, stitch pertama 1
2, stage kedua, 1, 2. 1 half double crochet di 2 stage. 1, 2. 2 half double crochet di 2 stage. Stage pertama, 1, 2, stage kedua, 1, 2. 1 half double crochet 1 stage, 2 half double crochet stage berikutnya di 1 stage, 1 half double crochet di 10 stage, 1, 2, 3, 10. 2 half double crochet 1 stage, 1 half double crochet 1 stage, 2 half double crochet 2 stage, 1 half double crochet 2 stage, 2 half double crochet 2 stage, 1 half double crochet 1 stage, 2 half double crochet 1 stage, 1 half double crochet 10 stage, 10. Stage terakhir 2 half double crochet, 1, 2. Slip stitch kepala rantai kedua, kunci, kita potong. Sekarang kita buat telinganya. Dari slip stitch kita hitung 8 stitch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita mulai di stitch yang ke-9. Slip stitch, 1 rantai, single crochet di lubang yang sama dengan rantai, 1 single crochet di 5 stitch berikutnya, 1, 2, 3, 4, 5. Jadi ada 6 single crochet. 1 rantai, putar, single crochet di stitch yang kedua, 1 single crochet di 2 stitch, 1, 2, 1 single crochet, decrease 2 stitch jadi 1, tarik loop 1, tarik loop 1 lagi, 3 loop, tarik, 1 rantai, putar, single crochet di stitch yang kedua, single crochet, decrease, 1 rantai, putar, single crochet di stitch yang terakhir, slip stitch, kita potong. Untuk telinga yang sebelah kiri
Hitung 8 stage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mulai di stage yang ke-9. Kemudian lakukan langkah yang sama seperti yang sebelah kanan. Dari telinga yang sebelah kiri, kita buat single crochet di seluruh tepian. Lanjutkan seperti ini sampai di stage terakhir. Slip stitch di single crochet yang pertama. Kunci, potong. Demikian tutorial yang saya buat. Terima kasih sudah menonton video saya, semoga bermanfaat dan sampai bertemu di tutorial berikutnya.